Шупашкарта КАМАЗ туса кӑларнӑ ҫӗнӗ йышши троллейбус епле ӗҫленине тӗрӗслеҫҫӗ. Электротранспорт чылай ҫухрӑм автономлӑ ҫӳреме пултарать. Хальлӗхе пӗртен-пӗр машин хула урамӗсене тухать. Пассажирсене турттарма пуҫличчен троллейбус темиҫе уйӑх пирӗн ҫулсем ҫинче хӑйне кӑтартать. Ҫӗнӗ электротранспорта республикӑра йӗркеленӗ КАМАЗ кунӗ тӗлне илсе ҫитернӗ. Тест майӗпе ҫӳрекен пӗрремӗш машинӑна пахаланӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек троллейбуссем Чӑваштранспорт управленийӗн паркне те самай улӑштарма пултараҫҫӗ. Кирек епле ҫанталӑкра та унӑн пассажирсене турттармалла. Ҫӗнӗ троллейбус хӑй мӗн пултарнине кӑтартса пама хатӗр. Электротранспорта пӗр харӑс 85 ҫын вырнаҫаять. Вӗсенчен 34-шӗ ларса пыраять. Хӑтлӑх енчен тата сусӑрсене меллӗ пултӑр тесе чылай ыйтӑва тивӗҫтерет. Сӑмахран, троллейбус урайӗсем аяларах, варринчи алӑкӗ сарлакарах. Тӑрса пыракансем аманасран айккисене ҫемҫетнӗ. Салона ӑшӑрах е уҫӑрах тума пулать. Телефонсене авӑрламалли май пур. Видеосӑнав камерисемпе спутник навигацийӗпе тивӗҫтернӗ. Водительпе ҫыхӑнмалли пускӑч вырнаҫтарнӑ. Паллах, руль умӗнче ларса пыракан пирки те шутланӑ. Ӗҫе ҫӑмӑллатмалли майсене пӑхса хунӑ. Мне нравится. Экологине сахалрах сиен кӳни те пӗлтерӗшлӗ. Ахаль троллейбуссемпе танлаштарсан ку энерги перекетлеет. Ҫапла майпа электротранспорт тепӗр 20-30 ҫухрӑм таран автономлӑ ҫӳреме пултарать. Ҫакӑ хулари обществӑлла транспорт маршручӗсене тӑсма май парать. Калӑпӑр, контакт тытӑмӗ ҫитеймен ҫӗнӗ микрорайонсене. Тепӗр хут чӗртме палӑртнӑ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинчи троллейбус маршрутне те шӑпах ҫак электротранспорта ярасшӑн. Вӑл сехетре 70 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме пултарать. Троллейбусӑн 75 процентне Раҫҫейре туса кӑларакан хатӗрсенчен пухнине палӑртаҫҫӗ КАМАЗра. Автозавод тӑвакан урӑх обществӑлла транспорт электробуссем ҫине Мускавра 4 ҫул каялла куҫса ларнӑ. Чӑваш Ен тӗп хули вара ҫӗнӗ троллейбуссем мӗнле ӗҫленине тӗрӗслекен пӗрремӗш хула. Ҫакна республика пуҫлӑхӗ тата КАМАЗ ертӳҫи килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Шупашкарта КАМАЗ кунӗсене ирттересси пирки кӑҫал Питӗрти экономика форумӗнче калаҫса татӑлнӑ. Ура! Вот и свершилось. Соглашение об оказании услуг по проведению подконтрольной эксплуатации троллейбуса модели КАМАЗ-62-825 подписано. Новый шаг по улучшению комфорта пассажирского общественного транспорта в Чувашии сделан. Документпа килӗшӳллӗн Тутарстанри Ҫырчаллӑ автозавочӗ кӑларнӑ троллейбуса икӗ уйӑх Шупашкар урамӗсенче ӗҫлеттерсе тӗрӗслеҫҫӗ. Кӳршӗллӗ икӗ республика яланах тачӑ ҫыхӑнура. Санкцисем вӑхӑтӗнче пушшех те. Халӗ КАМАЗпа Чӑваш Енри 15 предприяти ӗҫлет. Урӑх ҫӗршывсенчи компанисем кайсан пирӗн заводсем кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. КАМАЗ кунӗ хыҫҫӑн вӗсен йышӗ тата хушӑнасса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ҫӗнӗ троллейбус хӑйне аван кӑтартсан республика ӑна пысӑк партипе илес тӗллевлӗ. Палӑртса хӑваратӑп, тепӗр ҫул вӗҫлениччен республика 150 ытла троллейбуспа 47 автобус туянма шутланӑ. 21 троллейбуса кӑҫал кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Светлана Пузнякова, Михаил Солин.